Mbiyamano kigima amashabiki ya NDIZI TV nande asentunde netukubarigania somurobero yo ongingere nkogingere umurobero kugochira kera rituko chinsebere cyamarogoba okoretwa Asori na inche Osoro the actor na inche mwana moko weta Matemu Sigara cigarette saga fegi aga fegi Sigara cigarette igora mungu ntako chara kosene ya makungusa kosenchios kosenibere na kyo gandara hiyo tembi yande mbona ko nyara dieta ya mna diri tamberia ngogi ile ndio ni paragraph ayambia kabisa dole baadhi nje bwana ile ni sentence ndio sentence Osoro the actor chigwa ile tari no bwana ile so ni chigwa dibere Sigara cigarette sama mwana utamate ndio ya ile nyingi tene paragraph dewango biande na minyokirega tinyoru ndoche sambiri kurogo tengo chanara na pi to kuikigora to tira stairs ikigora moja na 59 tara lakini ngwangu no pangi chonge ara 159 inews ni maite hoi kangi kira ni chinga njene biro sambamba ya manyana ne kero kero yani biro tena kemo kero wa ina kibono umo iribuo na kibono ari koroku Njenga Karume ni minister ya the minister for a long time mwaka wa maskani mwa maskani lakini nyasa na kibono ko jana kebeka ngoteba ate chogete bono kogera buna korwasira twabere to kuiwa mangana nga mali tabageti gasire tatarabagira abana baya mali tatigeti wili buna bamanya buna nga egari yate betongo kwegu lakini mete gari emonda baira gusigara kurende totora teba iyi ani distant relative aye tomanya ne kimerani ngai kana aya mangana na rekoti wono yawono mbe serious intabigente kibuna kienkunete orocha bairi bara minyoka ni ribateme kubagirwa maria lakini baikire state batanyare serikali ya fixia amaria ya ngamba kabaigwane na richibes chia chikwenanu kusamaria ono chia county usena timaito senu no ite chi process yeto chi access lakini so faito maite chisikire chire frozen yani chibwatire ne government na maria biashara byana bigendera into government officials na bago bi manage ba oversight alafu kirege ndo kenga nkiyo ikurwa kiagenda za familia yao lakini bora ni billionaire no motambo ne rich man magoso na yate ngereti yake ngata bono buna tabageti ekanare kana buna toko na gotebanga family na mobat tachirwe komonto na ro chande gite utaito bokonyi bono moiri naro yerende usino moigore orenge ngumbu mochokoro naro muswati orenge ngumbu akaruara akatakarindo bokonyi akataka bokonyi arenge na critical condition akatema gwakarinde tsimi gocha kenya ngikia bokonyi erenti atatata ya oborwaire arwarite yani atakikanite boli akonyu mono sana agakarinde tsimi gocha kenya na maite binte ibigendrete bali bakatema ukwana ne serikali rende yanyore besenge akoye anyore matibabu lakini tekunyarekana kora kwa chabire fixed ichiko richiko kwa chabire frozen ono go mwana na bale se family bwate besa lakini tari kunyara gukonyeka ono rende batukomaka yaririga na basirete kare street kako bag tanyore tibo konyiriri kare ngumbu ari rende chibesa aba bamu abo bari guchakonyora ichiri frozen rende ne serikali batanyare guchinya asinge nje arango sichipa bwate family mwana wana takunyara kwa access besa cyabo kunyara singe arango sichigenderete mwana akakurira ko bumusabiriri akachaka ko bage toko ya street depression yakabwatira nonda iringaki Njenga Karume's daughter mwana Njenga Karume naro urwarite okusaba bokonyi otakiri kintu kiratakire okora kugirire cancer related chemotherapy or something neroyo igona wasirete asirete kare bega si street cha America obokonyi borobumboro se family lakini mbabwati uweza kuokonyora ibokonyi boli baikyo
koere bachogeti tari usoko bone na se familia ngenjo na masikani anene sana anene abantu bali twabwate nkoro yo konya tukenyora ntubwati yo no gani go konya na gutwara lakini to gwe ikichiri chitakire uno bosoko onge ndinje ngama itenga tari ngana nonko manyango kule no might ko kwa tware family obwente kuchaka ko rike will onge tari will tari mongino on taite gana igakebe in case kende yonskebe obogi mogongo itaturi igen tunkero no ni company no ni company ose company so ko regasi ose chi will na osobe kama ari wono ne town ya usi obeke no ni Nyomenda ne stenero kwenda kwali kangane property ya na kwali ka next of kin kwata ba ose kintu bini bigene gane wono chitimanye dina sekyo mundu ra twarira mari wete no batari obogo tubara goita bantu bange bari gocha ku 80 gusebe na karume abange bintu ne binge bikari kuira magima lakini kubwata ganto nando roche kwari kurigi tari gocha gutinde kuragi use no tigere bari bare moyo batigari nkyo tari kirase getinga ki in case of anything che bintu byane bikoso amabokaya nkitatora atakira abantu bache kuita ne mioro bache ko kamba bina pa ko mwana ndo innocent utakire gokonyo oku wa sene bwate mangana tata abaga kibange onge kumai no twara kale mwenu sugose kwota kwanza abu kwakira ni rinkabu yake kwakira kama Devi onchomba akona kana kao musomia kana kao otigarega tigati emonga yago asoko twera mate ana kwabegeta bana buya abakunya gokobegera kabisa okinego okanyara bagurira asigete muntu orure musobe tuchire kero kitao ni ogurire ihore nae no rochi no kwete koragera musobe thi bono abantu onto bakurira ne skimu ari wenda kero gocha mata sa arabeta ketari maningo mari gochi gose manga bono abantu amenyito maite obuya bono gento keraro ta omete kente tukira ni bono kabone kenyerugia se njeri manyeta bagaka tari se togurwaro ntuze abantu base tomba mbate tamari mona bechoge no enseito nanze no bechoge gombia bagechogete akini ni mata bagaka mbororo rumuga kubwata bamurabane biyega no bwato buri kwa manya gotiga kwana koko tobo kotungo chabore watumbaga lakini abamuraba banyore chisobo baretira abantu bakamba bwata bana school atitageti watera bure mumura tinda tikota baba mura muimo kinga muchiko ko sabo bure mu by force tinda tikota banga bure bure mo korenga libuo ko muchiko koli lakini chi family nchiroro le binyoro umwana no mate na kwa moso metia sai kerete ni binta kora pengine ne conductor kuru kepiko gochi otsongo oira na kamera wa botambe bese ya conductor te gocha kumuisana aka chae musime ta sigete aba muraba mbata kire baro kigu ya mokonya ya supplement igenta kora lakini mugaka no 89 years tutageti kuigunga no tekere kwatera abantu kuri mo sawa no taba bonsi tende ngalima tokora batera kachae oso batere ko chais baras meke su oba valere emete ebituse byechaye bikoro semete bitenga chira ini babalera chira ini babalere chira ini zeme kabata mutebi ayeri emetanga niene yone yago kora takekende sabuni kao nyatore ongenso kouru ongene tundu bali nyore kibande kiao yesabuni kuruga ngata bande kete kire paso no teba joma tata tuntu tore batatu tata era imogete mape mandara kora no ne school akasimeke me ngakimetere koro mekabi ndeye gocha yatioka metagara akasimeke metagara mogondo biega bakomate nandi tachiti gusaba ngara ngiria abantu bekenyuru ngajikurangiri gusiningo natore ngeke gente kenene kwatira nuburi mubwino kine gente gesiri ni mogara tata imogete buye kakabara magoro akabeka igwika pakantara ngaini antara rosku kabeka beka ora no gokina no tabori swali no matali nkwane ali oyonkwa akwa nguroni yani gento keroka ine naturally kiri raisi na ndibna akolete atari influenced na any of us gosumuntu isiko manyete ngeke mwaka akolete yani tingu imo kana ndichikwara no namagoro manyete gente kekerete kirikiri gosa tata tigana go salute lakini abantu mbaro rusangi aumete pa ngari ari mumuro chiko takarende ngabona inche ko takemete ka tigansimeke
Nkikusmikire mituto ikuburi mitukusmika kwane umatega kwane ya ochorigyo ngana aye gwatire kwani aye Kenya ta aye metusera kwa kata niretu ngera teretu nyakati usaka kagira hapo nyakagira bit lakini ayo tango kwa jituka ose kwa bore tu no bore mo so hateire especially bore mo otiko bwoko gora na bora hapo tumike buno tegere lakini kiegente kenege kekiragira abana bachigoitane gerota iyo bacha kwara na maiso baukore mwana kuka anyoro bore makare monto monene ende egente kinchira gende kegocha kiakora abagaka baba abareke waba lazy wata marimo akonyora ye homestead nere kabuja mubwataka kaginga kaino totebe kenusu aliye mwaga achite nyomba ino tali nona maugaro ikaiganse amo mwabekire saigomo muro kono tumait kuso konyora ba ombetinga timwaite nyomba igo namaite igabu mwaye mwana uri tali kumayanga abu mwaye mo yari konyara kanenche onga gokonyora umwana nendo isanire komenye saiga uno muntu omonne tigabere isiko ye compound tigabere omore kana ninga agabu mwawo agini gento kire tigarite ngaba kokoti bagutigara within a compound iriga sawa uri umutanga ntigasoka isiko uri ndasoka gutia akini mwenda baga na ararira baga kebikone nse umuro nyorire besa takitaga ache boye umako tebitata ngama tata nje ngoro kya singwa kacha ikotari nga atiro buri ngoro kya singwa kacha taketembe kaga kantukane kwa kacha ngaki karabeka kararosi nyombe yemenyete nyerosi rabengi yake ayebeka rosi beka nyesegeria nyare ngubu nyanzi karabeka mabati goro ngocha gotebine ngaki wana nona sumo murako agacha usumo muraimu kate bengaki njiro mumro monene ndake kobere side yokurio ifoko gosemo mukari batatu binantu mumuraka imo tata te kwa gacha nyomba nga koma kumutirimbo ngaturi kwa gacha ga buri mu tindi kucha kubara dacha ko ikabuna orengereti kucha kubuna chega buke kae ngendo agacha roche mate gali oko sangino na gente gesini ni una sumo na kwa gacha yabere tire bitine nyomba umwana uyu no umwana ugo tari mu murombi no mukocha kuminyokani igoro yobore mu no bwabo una boro bwagora no bwabo lakini nda tire ndaba murotorengera inga lazi moyo guguri munaiso kosuburi buri burago konye muri mutayo kwanza gusinga ki cyabire oromeme lakini ndo mugaka kiri obwate nabana ndo gobwate biashara zito no bwate kigarisa to no bwate bintu kiti nabana bana bawo nikyuko ganyara bakabache basinyuko gayana bache goitana likaye tebi muno ka asinare nkolike William ocho nyore kero na asirire kosina na bokora kero kere kilio monta kurire riga no yokwegweke tiga yani bange nka yago kore moyo tiga gochokerwa nande ngagirite gento gikubo yabagaka kwa abana pengido bari babwate success financial success babwate pesa na mali okusangi ngorigere tinga abana aba mbebege tibuya ndaze ko ba mali aya batige koligi bayesari bona abana batango bakina benyora gabu naye onye ndikwa manyete ngota kiroba igeri chinchira chino ni biashara okora gusiki osebasiko bure mubumba bone buno bakuna gukina ekera kyo gona kubatenga nini abantu bakwerigere riryo kubatieri kokoro umwana bwogeire na bakwerigere na bakorenda mali no to kukanyonchi kunyakorika gusiki abana bari kubarangiria mu kwabatenga aye naro ro gukora byaso buremi ubure mugori na gore tinyangusu uri no bwa gogendere ko de chwando mbya chikwa mangani aye naro ro gukora buyase matatu chi probox chi 7 ni chao ogasane orende familia aye na gosoma twa university na ndo chingambu yo gukora ubunyagitari ubwa nako ekugore nako iri cyose cyo kwigora na clinic yazigete dispensary abano korengana buno batayarishete obae korengana turikunya kuganyango chukuba nyagitari umako batebi tayarishe familia yago nabona ndora akagenya gitari uja gukwero kwere pa ditukuta bangeti nkiora atakere abana bache kurumana abantu bache kuisaranze bina bwogo abana bache kurigererani bube paka manyingara iteru ikoro yakare mako gatai bro yebi mari bitugotigense paka rocho mwana njenga karuma gukwera mumbu ngane baby to ko egunga abantu tuchangire cha familia njenga aki yu ekoro ginaye use corruption tinta itima itiese kinyume cha maneno haya kinyume cha matarajio
Wambo be to takonya ore besa babe yanje ngoma kwibanga tata. Irikero egeke. Kaliaga ke. Ipange. Bagana. Ipange. Chinyake chie bando chirichiro. Barirana. Enana kero monta karange buna maite. Ando mugage keroro ko batebiga no mungina onya gakaro. Kero ko batebiga abana bakoranga kai. Gente kikere kia ibasi totabisiri. Abana imiyabo bakuritika baisaneka. Mbago cyo gutwara wasama. Mati ndoranga atambe mono tumanye bune bintu byitso kuri gusamaria takere gusangwa lakini ndutonya kuonera kuri nseme turigereti ngaki amaria yakwarire ta chabe na arago chanda na nde familia yao tigaba agoki family na ndaba ire sele boyende iko nabo twabagingire iko na ndonye kwarangero ramente gusura gotebike tutamanye tena bagoswaga usi comment toeleza ni nantu kuona bintu byonse mbuyo mugaka kuganya baka abana bakinire bagotire aigwe komonyene kwarosire utararokia abana ibintu byao kusotararokia bali batakire konyora ibintu ibyo ngakibako bisanga eno morobere ungingere nkokingere oratirwa sore na incho Osoro the actor na incho mwana makoko kwa matemu sigara cigarette usaga figi koika bambi chinsa ibere na sawa hiyo